Che miracoli fa l'olio d'ante? L'olio d'ante è il mio segreto E salute, bontà, qualità Col suo gusto fragrante e squisito E un augurio di buon appetito Dal più grande al più piccino Rupi d'accordo, che bontà Perché qualunque cosa io cucino ci metto sempre l'olio d'ante L'olio d'ante è il mio segreto Grazie